Kāti, kia hoki mai anō ki a tātou i tēnei taha o te ārai, i te mārewatanga ake o te whetū taukapo o Autahi ki te rangi, ka rere hoki ko te moki. Koinei ngā tohu o te mātahi o te tau he ai ki Te Whānau-a-Apanui. Ka mutu, pērā tonu i te huinga o ngā moki, ka hui hoki ko ngā uri, kei a Māhina Perenara te roanga ake. Ka whakaū ko Matariki ki te ākau, homai ko Autahi ki uta. Ka kai tahi, ka noho tahi, ka moe tahi, ka kata tahi, wērā atu āhuatanga, koinā te wānanga nui, me te puta i ngā kōrero mō te, mō te, mō te whetū tārake e kīia nei ko whetū, ko te whetū o Autahi, me ōna mana tapu ihi e whakahaohao nei i ōna uri, tangata mai, moki mai. Huihuia mai ai ko nā mokopuna o te hapū o Te Whānau a Kauaetanohia ki te whakanui i te mātahi o te tau hou Māori, arā, i te marewatana o te whetū taukapo i te rani, i a Autahi. Ko Te Paki o Autahi kua whakatūngia tēnei, tēnei kaupapa mō ngā uri o tēnei hapū, o tēnei iwi. Kia haramai. Pēnei ki ngā moki, ka hoki mai ngā moki ia tau i tēnei wā. Nā, kia mātau nei o te, o te kāinga ka hoki mai ki te, ki te kai tahi, ki te kōrero tahi, ai, ki te wānanga tahi mō tēnei kaupapa kia whakaora ai, kia whakaora ai i ngā tikanga, i ngā kōrero, o tēnei, o tēnei hapū, o tēnei taonga. Tēnei waho o te tau kei te mōhio au kei te whakariterite tēnā iwi, tēnā iwi, tēnā hapū, tēnā hapū, tēnā whānau i a Matariki. Ko te, ko te whetū takiri i te tau i konei ko Autahi. Koinei te wā ka tae mai te moki huihuitia ai ki waho o Tihirau nei, me huihuitia anō hoki ko ngā mokopuna o Kauaetangohia, pērā anō i te huihui o ngā mokopuna ki waho o Tihirau, pēnā anō i te moki. Ā, rere ai ko nā mātaurana mō te moki, me nā kōrero tuku iho a te hapū. I ako au ēnei tikanga, te tunu moki, mai taku māmā, i akongia e ia, mai taku pāpā, mai taku koroua. Ko ētahi o ngā tamariki nei e mōhio, ko te mōhio ki ngā wāhi nei me te pūrākau o konei, pai kē atu i, i ngā pakeke. Ka mutu, ko te arona matua tonu ko nā mokopuna. Ko te mea pai pea, ko te nohonga o ngā tamariki ki tētahi hui ora, ei, you know, he nui ngā tangihanga ka haere, ka whakahaerehia i konei, ko ngā tamariki ka kohetengia rātou, engari tēnei hui, ka moe ki konei, Ka oho i te ata, ka haere ki te parakuihi e māmā noa iho ngā whakaritenga. Ki te kore ngāwari, ka kore ngā tamariki e hiahia ki te, ki te noho ki konei, ki te omaoma haere, ki te whakarongo ki ngā kōrero, ki te waiata, ki te aha rānei. Ā, mehemea ka taumaha i te wānanga, ā, mehemea ka prescribed ngā, ngā mea nei, ā, ā, ka hōhā kē te tamariki. Hei te tau e tū mai nei rere anō ai te kāhui ika tapu ki waho o Tihirau, ā, Hai reira hoki huihui mai anō ai nā uri o Kauaetanohia. Māhina Perenara, Pūkai.